ayo kuroberia miya kole saitani nera okora bunaganeti twamayira nyasaye gwatera basemeri ngaba mintaba arire ntora na barabwe mambia yemo Kristo kerogoro no burti bwao bona twasabire nyangio yera ebenzera kubwa mona nyasaye tubwata basemeri ngana intu ekatra arare tra so go kwao tumaete ngo kubo ngoro gwakare na kare bairwa mintaba asinjira nyasaye obara na malaika wao ekera biblia batebanga talemani into ase into abotole moyo to basemeri kwao otobo ngimo batambe na iga twasabira cierta zikisongore ito amen. Moteri karibu na buyango mono ngoja tole program of vision.
family njugo chaiga atanti ene aino so maru moyu yare kamara anje family njugo charo koirana gochanga asewa taniwa ongiranenka ningane bari gani mwensa baikirase egati yerombe boyo moyega bweri tukori arero nako batebia programu yega totagiteko ye chakase nchere abene kabisa aseigo in a very special way nyanjere mbabori mwense bari muri bogoraria kamuranche moruoro moche go chaiga ekyagera twachakirase programu ye kubwatekana no muroberi bweri tukubuno bangire biamono nararire familia so iraiga biamono kabisa nararire chikwaya cheito chigendera tegosoa negigaiga biamono kabisa okuna kwa korokia bosera bwe kenyorekeiga no bwanchani obonene bwe kenyorekeiga narorire abarisi baita bagenda tegosoa karibu mbuyamona asogocha maafisa wetu ambao wametoka kaunti yetu ya Nairobi, asante sana kwa kufika hapa, karibu sana, mmekaribishwa zaidi, asanteni sana, karibu. Narorire abantu omuganda monene ogendere tegocha asejida ikachinke ngocha gatore ekerondi getie koboria eko asante kwa hayo na muweze kuwa karibu, kwa maana wakati wa msiba kama huu ndipo wakati mwema tunapata nafasi ya kumfariji mwenzetu anapokuwa katika hali ya uchungu, na wakati kama huu wa kulia na machozi. Basi bila kupoteza muda tumeimba nyimbo. Ningependa wale wenzetu wako huko juu vile mwenzetu amesema muweze kuwa karibu ili tuweze kuanza program ya siku ya leo. Asante jaka iko idadi magari na wanaganto sala elinde tolemia family wetera soko yoro mukutano elinde togende ebinde omuyenya sae oyoro mwana mweko machano twako boli tangani ka twayo jaga dande sa bene kana moji wasoma eke mungo ose devotion ya senjo cha kyo mukutano twaboli ori kesanga mwanaitu kuba mwana sae twanzio to ari ya sengeli ekya to amayenge enseteri eito iwantu batara baeti wanga mwana Kristo mtawasaliwa renka eitura amenya gwikarana kana ya saa makweli atabo okorera batabo astura amenya saa turario bokena matunda wana twatwa roho semeri okunya saa ekiagera wetraso ogosemeri kwao byonse bikunyarikana turaina nando twagari ekiatwa sabira sesa Kristo ngorito wana 173 ekebungo kiae 147 ikemugia igatato egatanganya saa igakolemia na koboya baria bakirwe amana chingo machinene osebari bakirwe amana gwakwa kana buno koiga arange ntobuna mwanya bando amaswari na mange to kweboria ekero twanyolero borobonga buno boiga osekera twanyolero gwakwa buno koiga kera kende kweboria na asikia yaba osena asikia kiaba lakini yasae
igabwa tari chiu ya kero monto akera wena takurira akera to ande kurira jinga kubine jiga Nyasaye gabwa ta ama chiwa kere omonto kero some kitabu ya Zaburi 22 Psalms 10 Psalms 13 igo konyora omusomba Daudi igare kwebori maswali amange lakini omonene igare ko komwereri ekiaira omonene kerakirete na kerakirete asinga kiruwa tome chando ari igara kwebire kurende na arora manene agende to koroseri kurende chiga kitaraika ngito kwegera kurwa Samaliko kurwa kitabu ya Isaiah 51 verse 6 Nyasaye gabatebanga wetra somo somboe igabatebanga igereria igoro ande muri yarisa ese ebiro robina bikora ntokiege na bisire akera areko baisiraria machiko kubatebi arenge emiro bibare kunya kwa kubwati lakini mwanya bantu bakaba banyaga bone ntokiege abanya bigode bikomo nabenga buna boniga yani ntwekera burandi wakoba usaka bawate iwa mangana babanya bigode ntokiege bikomo wana kama mwana ate ya Israeli na baete abachora badana choice and destiny abachora amono bube usinege kubwati nyuma yaye akaba batebi bakaba abana bigode bikomo yago batenga raiga na abaire eita machora obima ose ogokwa waliori kwa kana kale detrono tukoriale ro narange ile goro na ese bi tukoriale ro narange ile goro na ese bibi bibi asemore injinare kila sama siaino obo gimama na makweli abatebi akaba bachora kwa renga na kabere buna nchama nae kwa iro bachora wako menya sense yiga ekyara mwa yabantu ntoire ntoka free choice abachora wa romonto buna anje abachora buna anjete lakini ikatoa teguna wetra so bachora ko yiga obo gimama roro ama na makweli okoragirwa ama no guseniwa kurene Kristo to yaribaga gaba tabana tochoro bugima erinde nario intwe amone chinde chetu turaendera kwa moyo kirale ngoja bateo asinga kibuna chiga nabira nyaka na baminto mbarochi ekitoko bateo lakini Nyasaye olile ira asinga ya Isaya 41 igaba tabanga wala ambao wako na mshipa kama huu ere na basire nande naba imukereri goro amono ko kwa bori yantigiriga senje chiza kwa tabi aba mintonga kalikuwa somo kutano Nyasaye twenzi dabwate de chiburi akero monto nenga ki akero monto wokora kwae aicharish na kyogo cha kurara Nyasaye tigaba munainu alemyama asenya malikai kwa sabato umuya Nyasaye entundende yakabere Nyasaye twa kurangeri akara toko goro mukutano wa bishari twanyoberu wetrasa malikao twamanyiranga mwanya bantu bali gwatonge daso mondo eden korene to gachoro gusira wagara na kale lakini ugato irani aso mabwao wedra so kole to muntu kwanga second Adam no elder asengi chaba togendi ase omoroberi umuya ase gutobwa tero moika ase chistage chiabo noiga erito chake program ya sencherengi ya
nimeama mito ekiagera Yesu na kuweta makweri na ende na chiche watoya wale wasibara temba bakiwe na ende na chiche watoya wale wasibara temba bakiwe matikakolera nimeama mito ekiagera Yesu na kuweta makweri na ende na chiche watoya wale wasibara temba bakiwe na ende na chiche watoya wale wasibara temba bakiwe matikakolera nimeama mito ekiagera Yesu na kuweta makweri na ende na chiche watoya wale wasibara temba bakiwe na ende na chiche watoya wale wasibara temba bakiwe matikakolera nimeama mito ekiagera Yesu na kuweta makweri na ende na chiche watoya wale wasibara temba bakiwe na ende na chiche watoya wale wasibara temba bakiwe. Nitenga mbali na Bwana wangu, magonjwa mauti jana yodhiki kamwe havitanitenga. Baba na yenye vikwazo ni wachache tuwaifuatayo, tusife moyo, tumeahidi watunu tuishapo shida. Hakuna chochote kitakachonitenga mbali na Bwana wangu, magonjwa mauti jana yodhiki kamwe havitanitenga. Hakuna chochote kitakachonitenga mbali na Bwana wangu, magonjwa mauti jana yodhiki kamwe havitanitenga. Kitakachonitenga mbali na Bwana wangu, magonjwa mauti jana yodhiki
yoniki kamwe havitanitenga, havitanitenga. Ukae nyuma yao please. Kitakachonitenga mbali na Bwana wangu, magonjwa, mauti, njaa nayo dhiki kamwe havitanitenga. Hakuna chochote kitakachonitenga mbali na Bwana wangu, magonjwa, mauti, njaa nayo dhiki kamwe havitanitenga. Hakuna chochote kitakachonitenga mbali na Bwana wangu, magonjwa, mauti, njaa nayo dhiki kamwe havitanitenga. Blessed Itaji Studio. Tumeinuliwa na Yesu, tumeinuliwa, tumeinuliwa na
kazi yako Baba wetu uinuliwe, kwa matendo yako Baba wetu uinuliwe, kazi yako Baba wetu uinuliwe, yale umetenda Baba wetu uinuliwe, kwa kazi yako Baba wetu uinuliwe, kazi yako Baba wetu uinuliwe, upewe sifa Baba wetu uinuliwe, upewe sifa Baba wetu uinuliwe, unatenda Baba wetu uinuliwe, wewe unatenda Baba wetu uinuliwe, Baba wetu uinuliwe, Baba wetu uinuliwe. Kakimoko tebia bateri abo. Biamo na senge nchayayo. Now
ikira iga biamono narorire oyo omurayo monene wewodi iga oyo rigetikero kyobo iribande abanda mainenere biamono asenge nchomwachire nabo igo narorire abageni bande koruchinsemo oswanda asensemo enene ensemo yabairi kamuranche abairi baito namanyire ngainu n'abantu abaya abatogosora tokoreta nane n'abantu abairi besigete ande nabeko nyarekana ekera abairi baretiru nane basoa kwamererania nabari bakubahama baga kamuranche nababuririe abairi baito sembuya kamuranche mosari utiga kamoro kinga mwamwariganiria igambuya mono nande mbuya mono baba asokorera mono intumbi ondoka mji wa Sodoma, ondoka mji wa Sodoma, ondoka mji wa Sodoma. Kumbuka mkeo Loti aliyeuka nyuma kawanguso, aliyeuka nyuma kawanguso. Kumbuka mkeo Loti aliyeuka nyuma kawanguso, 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 aliyeuka nyuma kawanguso. Bio ondoka mji wa Sodoma. Beamono ekero bagenete kwebanga igo nabonte gete gotambua omorai bwa culture yomugusi omogaka esekeri bange
ya kurjisi amajonsi especially aba Nairobi baikaga botuko yasaye naba sasa ni mwaika na akili ngambi yamano sana ndembi yamano sana asekenye kikijomo jokorone njongo kwa na sekiri bangi engana nda kwa ni nyenge aji wetinde biya otuwe lo mintonka ayabalo namo oibono shiru tabagano mojokoro bano tokoro ko da chieto rake itanga ngo atakera indi yesaraje eayo ndetakomanya indi yesaraje eayo ndetakomanya eayo ndetakomanya eno nyana mara eayo ndetakomanya eno nyana maraika abagalilaya bakamorora bakogenda iguru abagalilaya bakamorora bakogenda iguru yasaulira majetago jeseye nomolero bakense kwa erara marangongo bana chamulembe kuna Yesu pita nono kwa erara marangongo bana chamulembe kuna Yesu pita nono tokoro yosani twaruru Yesu mape chotindo tindo mape nyasaye donjongima tokoro yosani twaruru Yesu mape chotindo tindo mape nyasaye donjongima abagalilaya bakamora gakogenda iguru Beyamono mugaka, beyamono oteri logotero kuyana batubata getego mugaka bamintaba iri baitaba ntaba ya mwarerire buyana ne mwatu abanchire beyamono asenge nche yokorera inu abantaba ya mumanyetenga amangana ajenchiri beyamono kabisa ikaransa inu abantaba ya kamuranche beyamono kumbega bantegetege barore munanko bayira abana abantu bengenchenene abantu bamintanya muri gerereti mwarerire abayiri bengenchenene buna bakorera abantu bamasikani abaganga becogete buya besogete chingenjo chini ya chose beyamono kabisa bigira ini kabisa baka abantu bonse bakumiri mwarari musangerekano n'umunyo bwate abantu bengencho abayiri bengencho beyamono kabisa nabona ararire mwararire kabisa na amatari wiwa batata na babara na atabi wiwa bakoyoita na babara na atabi wiwa abantu bonse na babara kamuranche asengencho muri abayiri bengenche nene nababuriye samasikani yamanene tintagiti usalichise chinoone chinke asengencho mwajire erombenene abantu baminto munyanjire mbalete chigurubu ibere isato tumanyaso okora korwa inuna abantu abayana muna nabatebi mwarerire buya ono tigamba tebie asama sikani yamanene oriyo yomo musigete ora amanyego bagandi buya acha achidaiga chinke atore tere chigurubu ibere isato tigene ngera mugukwana kamuranje mwarerire nane tumanyitinga mwarerire ebintu mwakorira ne binge ndoga nitigo salichisa bari abamu ababona tutaraswa ate beyamono aseribaga abageni bakire ase enyanju omwiwa karibu ikirombe kiwakira kanene ndabasabe nga batwari baraike iberi ndikatuguna kwetana na kitogwe chok iwanta getinta kireke ombege kurukwa ngatikasi ni chamarem bate busi abarusi bwe ebiki aiga sendega bali tikasi ni chamarem tugoja bosia mwezi tikasi ni beyamono kabisa kasi ni chamarem na bwa ikisaransete beyamono ira na moisaranse toje ke ombekende ne ke ombegia tikamat muswati ominto tikamati cha muswati ominto nitugoja
kamati ni chugocha na bange bade yombe kinene tenena asoko nyara kwa kwebicha ekine kamati kia Muswati Minto Florence Nege ni lenga chibija kia kidwe kia tokire sato choke biamono na inu bakwanie biamono sogo ikase nyange yo moiwa ono na chira se tikolera ante to introduce Buyamona tiri baga entumwa toire tonero mojo koro itobe to kunganya kubwa so boy ko gwense ono lenda mulamoroje chineji kolera osabagina abagina koro neji sokoro yo mwana obeto kunganya kubwa so boy ko gwense okebe asawa ituno muya itanga nitianda abaira neria abami ntomwarwa Nyaramba ari Nyaramba botabori ngambu yamona sengenjo ikaiga sengenjo tobwatia enseje tomenye tena be toriga na botogo etabwangu yabuno mojo corona eta ekora Nyasaye na mubekete kimbebe kiaye ende ngeito kora ekite iturarwane leko romo ruobo gima na endene roruri bago mwana yakanganya Kona ba minto kirenda sabe omwana ne mayange no mwanji okerubo Nyasaye tigabale mina bati kurubane abale mikigima ko era Nyasaye ne romo le miweke ene na Yesu mwana otauti olio kweta somo salaba ekero ntuto konganya kuruali tokeria toko enyo mojo koro ito Yesu no otigala tenkei Tuamosa biraba kitere kigima aboro ke chinjira chubya chonsi mejandero abakurire ko eranero gukore mejande onse yense yetomenye ona akimbu yamono na ende yamono kuna moro cheiga kore ane no ara eren ko mwana lenga to muno yomo abande abamina koro aboto woisane kaganga twakurire kegenieke kyo mojo koro ito Kore ane na kara utomonwa Jeno ke moyo mekenye yota manyeti ninje tato mwabo Florence Muyamona aseli baga Nante darute monwa moiga ase ingane dia baile di koye Ncha samali tano kwena mwenge Uruaiga magenje moina Nante na wana tene na aiga na korela yane kumusira nonya abandi mundu tinga oyo numu machoge nere nga kiatu kabogirango nere na bagutuka bogirango una tukire iga utukirororo asente iga yo mwalimu utwoli twarura magomba manene mono bono lende kinga gityo umujo korona bakianganiwa mbuyamo na selibaga Biamana sogo twali bage ande biamana sogo toremereria Nyasaye tigatura semirobiri mpaka ya ede. Thank you so much. Asenge njana ubabe tireri bagatu akorire bobe kamuranje biamana batokoranga gwachire gwatorere siribuya asamasikani ya manene bajeramo asokorokia abomo kabisa ingaba iri baitumba atorere sikamuranje tenena iga asokorokia na mura kamuranje biamano abairi bari baitumbaria abaiseke bari bamintumbaria iga yani nga anya korojo moha gomotwa ojo tenne maya yae kusemuti yae elinde alenga maene gwaja sobo mwaja kodra mona barab emoja kubaso gero boya mwangire bararire moko yera na moko chakanyaro bokima mbuya mono rusiwe bicha elinde bari bako rusiwe bicha kamuranje barusi buya yebichengi ya kabisa kero muntu ora test biche kororekana kabisa nga kwaretire bicha biamono genda bwango yo director John Mbuya oyo
abairi baitoni n'abantu abaya kore tumore se enchere yende muyamono kore nde mwarerire muyamono Watumishi wa Bwana, enyi wapendwa, ukingo wa duniani tumefika. Bali ni neno lagusa moyo wangu, kuwa ujumbe huu utawafaa na nini? Siasa zinaua za humu duniani, watendao mabaya jihadhari nao, maana siku zote tumebarikiwa.
Yeah.
and may God bless you abundantly. mahali huko chapa. Baadaye tutakuwa na wale food serving and retirees. Naomba mjiongee hapa mbele yoyote yako. Na nche Marietane wankuru kwa John Oyaro Manyange rieta tumanyete mona aria amanyire mona no turi wana kara mugukwa na Manyange igori koba mudugoro mono tamanyire ono nchama gombane na reta ase Manyange tuaberire nere ari mulia pesi tuadenge nere kamontigire getenga kendera igo no muntu tu aba naba no muntu manyete family yonse ocha kurunga machuma ono
no na nyori neno moidio monena ne veteran no turamo na ande ase kiumbenkero tubugate igo ono na inu badi mogenderete kore gasi moche mutuchui ono manyani pore no mungina na abana bao imaitekeranye kene kiroro gekobetete lakini remereri tuko pamoja. Basi kwa majina mimi naitwa Andrew Osoro riritai ile wanaume ambaye wako hapa mbele na madam wote tulifanya kazi na wao. Na mimi hapa na hii kikundi kiko mbele tukawa sisi tumetoka tukawaachia waendelee. Ile kitu mimi naweza sema ni kwamba hapa ndio mahali nimeoa. Boma hii ndio mahali nimeoa. Otuori ambaye mnajua Otuori lakini hapa tunamuita ni Manyange. Ni semechi yangu ambaye wakati sisi tulikuwa kwa kazi sisi tuliambia yeye kuja tusaidiane na yeye. Tukiwa na semo ako hapa ataongea. Na kwanza kabisa mimi nasema wale ambaye mmetoka Nairobi, asante sana kwa kazi nzuri mmefanya kwa kuleta mwili ya mtoto Sereti Frederick. Pole semeji kwa kumpoteza mtoto kama huyo, kwa sababu wewe huyo ndio nguzo yako. Kwa sababu ya masaa ningependa wakati nilipokuja tena nikauliza hapa niwe upande ya administration. Wacha nihusie kidogo ndio niweze sababu hakuna haja kurudi hapa kila wakati. Nilikuja hapa hii ward aiga na jiteka boli chikura chobo MCA kana na rweta alia na inde kora ba kera ngambu yamano bali mu arenga mwanga kerete chikura kaira namba 3 igona atemet sa abantu 23 wana na nkikande bono na kikina ira goteba ngambu yamano niginto kinde nari gocha gukorera sinini aki ekere tuliga igane jirani chaito ntumanyete kugia university yani nga twawekire kwende ya itororo mono kwa sababu twale guancha mangana jisege jire bure kabisa jichia kidogo tuachane naye tuishi na majirani yetu kwa njia mzuri ili inde togendere na magendero kia na magendero tutakete gona ara koreira gu tigante venga. Asante sana kwa kufika hapa na tuko pamoja nanyi. Thank you. Yamano. Yamba kwani na inchengere bageli. Bakwani mwenzi asomo gaso. Mukinga mawako monte inga na otoramu. Biyamono sana. Marieta inchen sapron. Uyo machuma. Nkai goere gari enderet. Njeno mwana bwenke. Nkorengereria bange mumanyete. Inche mbwate posubori akoro ku Yunus posubori ujoro musubati one ngai kwa ndo ta gotene na yororekane na bana bari bane bachitega kwa ni apa yo kwa Manyange pore na kerubo ngai bari. I want to see, please stand moria retita timocha ngai more moroje family ane. Those are my children. Others came from Mombasa, others came from Nyeri. So Manyange, we still recognize this deeply. We want to take pole sana. Kerubo pole sana. Umano ina royo ino mutangi. Mkoyo ni Manyange. Nka keroba ba sirete nkwa roje buna matanga betega. Na ande very soon nanga ande tuachirega. Tigende ke toko sabera ke tare na ande to baso cha matanga bwango iga. Asenke. Mwaka tato utori narega. Uyo Manyanga akoruku. Gideon Manyange. Tato utori na roko retu kurwari. Mwarega aria. Momo eribaka. Akuani abantu. Tata na akororire. Ngojande nkwae sabuni yao. Tinko ena ntara kwa agento. Njeni nkoroji.
bono veteran moko irana into officers by KDF no touring na Barabu Air Force jena retire for 5 years back corona retired in 2020 no nden kanya sa ina ndete na ino karamo ko gele na basabira maya mokore ga singia eri de na ino mo jokorta na to retire and you come back with good health and you join us also into buate ki umbe ko veteran egigi achire kanye ngusiengema and a very strong one. Please welcome all of you as you go back. We wish you safe journey and we meet again. Thank you so much. Hello. Veterans, sasa mtaweza kukaa chini. Tumepatia nafasi yenu. Sasa tunaingia hawa ndio something. Kabla sijaongea. Iko mwaka juja. Isabu nero yaga na mwako yuli baga. Asinye njo eka tuta tema waidandos. Nere to woja tua consult. Na ndi tu batu mwana yega. Toko mwana libaga utigeise. Mwaka. Iteke mo please. Ndiamo na bafisa asa kwa ngali baga. Nche una moyo gure kengi na rome manyange. Ane na gotogo teba nga biasness nera. Master of ceremony wako biasness and we tell you openly. Ndiamo na bafisa asa kwa ngali baga. Njengi na rome manyange na ndi njibuye kanarenga. Na jamu siaiga. Na ichaiga yamono mwa Kevin ono yena ngote manyange no moiguone na terubo hola se gusirio mwana mucho corona tonale ngote bankelinga ki moigwa sa na ko abana mbara wabande ira sa balende egere mugenderere na abo bisaba na nje na bongo bakirambi yamono asengenjo Moka korega asiengi ya Kenya ni mutenerete toro. We congratulate your work and thank you for your recognition. Asante sana. Thank you. Tumegwe to kwa nebia. Kaki moto na merita ka to nyinge pinji we kai sano. Aba bisaba tiko bakwa ni amalieta. Aba de tiba manyeti. Tiba we kwa ni aboka. Pancho manna na bakwa ndem diamor. Abapanda endem biamor. Samarieta ancora Florin Nyamoita. Sei terbo che tutti a chache. Io nkomoro ka sokoro na bakondo ka mochokoro. Ole sana sokoro. Ujito bwati abajo koro. Habari zenu tena. Kwa majina naitwa George Mburu. Tunafanya kazi na Sauturi. Tumefanya naye kazi kwa muda mrefu. Na mbebanga kama babangu kama mzazi. Mbarikiwe sana. Yako Runyeri. Wantu bo mona na bakwani tumia mole. Yengoro kujon nyonga inombaki. Eto ko kiamu kama. Otuoli no mone none afegas. Otuoli no mo akobwate ngolengia. No mo ndomo zgole. Ankiagara tuko kwa musindiri sako jaiga. Ndiye mona. Thank you. Wantonya sana wako ni ndimbia mwere. Samarieta nkuru ponchari ofat. Oyo minto tatana yaro ko kwat mamu mwa tema. Naomba niwasalimie kwa jina la Yesu. Habari zenu? Kwa majina naitwa Joseph Terel kutoka Kericho County, Sub County ya Londiani. Sauturi ni mwalimu wangu wakati nilijiunga na kikosi. Tulifanya naye kwa mafuta ya ndege na kanionyesha namna ya kupima mafuta ya kuweka ndege. So tumekaa naye for more than 20 years. So Sauturi na familia yako pole kwa msiba uliopata. Asante sana. Abakwandi mwansi mbiyamore. Samarieta nkoro ku Robert Ondieki nkere Nyamarambe.
nje sautori no mukubone tokumaro kasa sautori inerjesh is our boss na wana manyorte gasi nje currently inde live na kioro chembwati chinde rumo kumi se family otori pole sana iganinka ya members nuotora se group yende bado area bagusi nkete members bariga pole on their behalf and pole on behalf of other members bari Nairobi mbanyar tigo ikega saurie guys pole sana to the family. Thank you. Asante. Nara toletira twali bitunwa milima toikira ngokwana kwa niaba ya organizing committee ya kolosime de Birukuru Nairobi mpaka toikire gaiga tara kwa ngitwa kodete tegete kwanza ngiraniri abantu babere mbiamono alau mai wote kitwa denga ke sawari arengi monto motangani ngote mbiamono no manya sai mo bui mai te kero monto ndo kwa kero monto nuko gani kwa ikore sawa sio to mwengo bia yemo etora matanga igasinya sai to base kurso ni kasawa to to kale to ebe kanya sai ngo bia iwe nete mwenga ko biene nainde onya sai tari ko bawa aide tuensi kingo chetu mondo kabere eka tu anste savari goro twate badenga to komo nyoka pa sambiri te ko gana mono sambiri na nusu ikire kono ko gani weito lakini ko gani kwanya sai ni mere boyae tuwaika chinsa isano tire tinenus tado bado stoya tenchera kurukeroka nyangoso asanare atu meta wanto bande mutigete toro cheino moto gani ne tenja taribo nenu ngo bieno ne yende ikire gende na somire asana tu ajita matanga tukanyoru ikabona bali mwanyorwa sauri yenu muzigo no yenu gamba kirango muri abaya ngo biende biamono ege ndo kwante te mangana yoko bange mere video ane kitore gaiga ege to bange te mere video itu tuanya wate nga mbuya to kore mpango Jumata Aramisi to eni oberieri icho matari ndundu gwa tikubu astro aria ini moko to banga kwa to tebia to jik Jumaine to tinde kere atari to eni ne atari yo to bai gwe vengo bien biamono luego teba ekenyoro daba trisiko tobeki gente kam kia to koreke oyo dek rakra yo to kan to kore gente kam kaya kabere anenga kia kata to ni kala anse ekene kero monto bon kero monto oyo rega iga nduba to monto teko ko mono ngo kwan ya otro na barabu monto na bungao endo ni kia kabere obomo ogwaterana nega to kia ekia omo ogwaterana to kia ekia naenda ba kusimba tebete mwa kanara to ngoro lakini abona bunse tuko monto tai kuyataki dari waita tai wata mbara nonye kadi utai kuruse yaki akurusi kwa dede gaki koreki to nyori nga mwiso na kwa tega taribo ile ko biende to tigena ya bwana yo ya kabere yo mwerio aso kolega asi nanda so kaiga chinguru chao the strength of any person squeeze tiri asiki kale se family abari torisiko abaru kaiga the strength ya wote baki te va se familia ikagere familia yao ane waki kone bige strength yao asaba sani bao asaba idi bao ala wali bokariga egas eke ka tuanya to muchandoria tubana ile twatenga tisi zote aba problem tukanye bogoria twanye kiriga iga zigo tiga ya tiga ira yangu ya ino tuwale tuikara motoge otoge asa mangena make mbia mono kuru konchaga umwana bo wangwa seto nyali ba iyo mate masimba abo ko ile baka seto masimba hoteli ya buga ogenda ka school agwai o seto mwako tori moko bokanyange taribo mwako tori
nero nderete egasi eda soete gas ne na nyorete mia ke yon sipi oto nere atu kiregai asa menye ya ngayo minta kode ata tembia mona seo siwek wa kode asio twengo bien ende ya kobea ngimo kobera engo bien ende as mataka dari kobea squeeze asa kore gasi yake gasi yae enzo je ko baba saidi ngaki asa kore ki okode de bia mona abantu minta abos ba kwanira utiga ka baga ka bali babu tuoli inje na barara karo ba ko digwe meremo gitu makanyoro ngabate bitu tate gocia baka tuwe kira situ ekire ege nteke takani otuoli pole mato mugusiko te bare abatali nje omuiboli tangane lakini tingoraki mwana tatangana pole ege ntoda basaba kirango ba minto utuli buna bono iga taruchi moje mo take time moje mo mugambi nali ara iwe bono kana tuisa kama tebia makandi liwe ya mambi mo bolia watanga tukwane dike na ide mabirara ba tenga ayenkwa lingasa matanga yu mwanone o kunkoro ekero kuibuiru egintu kero kire lazima nogukwa matango maitengi buna kero baswega alime matatu kero monta bwate tikiti ya yabo kiresti yae umwana oyere nabo nyasa murikete ngawe myaka 30 otimoki nanya sokora na baba tanga nyo nkintare nguko mojo kora tigare ine me wako ya nyasaye ekero ya si bia korekana nyasaye no arengi nyasaye tanya kora ekero toreire nyasaye atotengerete ibitu tokora utuli pole kwa ile mesi ya wase walintuma wakaniambia kuambia pole wako na wewe ukao malize maishishi yako, ukirudi tutaongea mingi. Aitalia maya bantu aminto. Mate ka tuli gusi atu aje tukwa ndike gusi. Iga ali asuri sajinde ke gusi ko tosiri likere, one ka toa ko kwa ndike gusi ke bune kandida ke higo. Lakini mbuya tuli. Sasa. Utuli. Ekerolika bantu baminanye mugusiramu uroje babo mugaka oyaro mugaka machuma ekero bakorete gas inkakwirana bantu banga barabuma ndipe ko gendani barabu no bara ugutara kokota kwa vile script kwirana ka usenga ngabono jengange ndeko be script asingurige lingo jika tajiaje kwa sababu igari ingokota minyoke buja mbere naba kaba mintu ebigori byane tugusera mugosenga ere buya usere bobe asa marieta ko rupapita minajo ototo sitiru basinyangoso nona ruga na atire kore tarambirambi yane uturi pole Nabigon korcha chikwaya asokwari ani mukwani nchubwango Adui njiani wanakuwinda, ondoa
Biamore agatera kuri kire moinaiga korirandiri kobugiwa nakunda getata kobugiwa somo elio na torore omo baso valire na batoli wa kurwense ba umeran ayangumbu la corangeria marieta ni meo la corangeria marieta la corangeria marieta ni meo tanya sae kwana mona itwe gunora rira bya sole na kugo sabasi eso oyo romo tori ito amen itawali abarari kirari bagante abanga pole Biblia gote banga remia bantu bane remia bantu bane na bonya sawitate bire haleluya ninki gako garabare migwe mwanya bantu kuguro no mokungu amatuka yanga kiari igwa ono ngosomanda marika machenu na nditindi gosomera Frederick Onga somera abantu bonsi bacha amatanga Frederick 7 verse 2 Ecclesiastes no morandia Balia maisa kunyara korora maliko yebuku etena nyoranga maliko yebuku gara make lakini message ya mpesa ne etiga tebe yakogenda Kogenda se nyomba ye birero Kobwa kogenda se nyomba yo mulega Kogenda se nyomba yo mulega mukwegokya Kiagero yino romo elio Kiagero yino romo elio Okero monto Abale moyo Abeka manaya mbayo beke Ase chingoro haleluya Manaya gokoba Unakuligiririo lenga Nakibona matanga aliagendiwa Nakinyareba alirua Nakyala bakwana eliro chinga kiyali kire elino nakweboyingira abanara arabona wono amatanga nenga kyara agendigwe abono chibali bonga njiro iyo tabange karonga kwete ninka igwete abatantinde taninki omayete na no liriyete 6 verse 3 Ecclesiastes Motaba ata no nyene chibasa chieke nyoro ata chiroche ata sabore itoke amanye tengere ketaringini karo amanye tenga na taruchi besa ngari tukeria bantu mbagari yanda omaye teri yanda nkare riari kare abantu mbabuga teri yanda ngari yanda ndio okay 6 verse 3 wanyama ntoivoira abana riga nerimo ntaise koivoira abana 100 aba moya asenga kije miaka mingi moya asenga kibia moja na buzio wanyama tukonyevo gimabwaya abaira mange monya amenyira matuka mange urende tega ogati ase bintebi yabyo bogimuro chikende kiara tebi monto na tatinde kwa asa masikani ale banogo jikokuta atinde kwa asa masikani yongo teranga umwana ukwetenda yanyina nigare uyako bwo monto yino Sulemani agotebanga omwana ukweretenda yangina igare buya kubwo monto iyo naye gokomenya emyaka emenge eyariganie manyanga makweri naro naende shere yao nega netiko era weya asiri taria Yesu omete Frederick emere mokanyali kirense yewa yaerete naye buduka azeta nanje bunantinina chinga kichigo ikankuritaya litaya gegocho automatic 7 verse 1 Ayubu Egoteba iga etiketeba ekero montara sense niga bwato bugima buna obwoyo korwana esegi igo bwato bugima buna oyo korwana esegi amatuka yo bugima bwaje amatuka yo bugima bwao nganga buna yo muri kwemeremo ige kare mereme koera igo kogenda litaya arali aria sevene kyari nakiye kora igo goteba ngoyo ndoche bono nande nabatandura soma verse 7 and 8 7 yamanya goteba manyanga obugima bwane ni gobore buna ende obusa obugima bwane ni gobore muna ende obusa amaisa
musi ekonunge kubwa tumurututo munene. Ikuwa nere yateba ngapatu safari inaendelea. Mbate bange safari inaendelea. Omanyete safari inaendelea saba chore. Montondo tali mwenye bonge aye safari yaonete neta ikeleos. Omontoro machore omanya boronge ene bagara ramuna Frederick ararire ere safari ne korete ngaki. Bona ayekara tegerere igomuno tegerere na kanisa toiwocha. Iyo kunya odanga baba ko andi kanisa ngade ko kigo ba buhete image yo karatera tiriyo kona kupimira abantu bandi. Iwa bako moyo ewanera yo mayone maana Biblia yasema tasama nacha upesi na uchira mkononi kumlipa kila mtu kulingana na nini. Iwe akaluna okakwa okore ayo okakwa abantu lakini iworo kila mtu atahukumiwa kulingana na nini. Naende kero mtu gara buri musaraba yero manyene mugaka tagi kowori mungena na mungena tagi kowori mugaka na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Siku hiyo inakuja. Wamanyire gosondo wako chimbali ko anda iguru. Omete no saregete. Iriya batebanga mangana bara batebi moya tegerere. Nande moya nare. Korinde bara umuna bago kora na inu mo kora naki. Omete Susana isate ibungo bitatara wako teba ngakora bunango katebi to kora bunango kora. Susana mo isa ko mwabo Matayo Matthew 23 verse 3. Adanya kore seye korende tabande bintu bago kora ayanko yuo. Iworo toriko yando kiagera murai geta kuraruya. Iworo hoko yando kiagera kuerure ngai iworo ocha. Akia mangana sibako batebia. No sibako batebia. Moya nare nakoyabuata korende muna barabu gokora timo kora anya bakurwane segi aye batebinga amatuko yo mario o manene ngochoka niara abantu anya chinga kichaikiro bachoka niri o manene nkonye inchembe kiombe kira tewe ngarora oyo nere nyasa witu tu akaganyete tikatogoke na guchenga ekiagero toreta irogo toreka. Haleluya. Florence Omweli ataroko lile kitabu cha Yeremia 31 verse 15. Jeremiah 31 verse 15. Elio ili ayurwe kolama okorera no kweumia no bororo rairi ko barera bana baye buna rero Florence akorero mwana wa Frederick tanje tiare miwe ekiagara Frederick tayo bona na roto kunya kwa matemo nga Florence remereria ensenabere lakini nabaigwete nga na igwete buna togo teba lakini nkeringa na igure akini umwana onenga yare bona Florence yominto dingara limo verse 16. Naenda yana romo nena goteba yakwane naenda yana romo nena goteba tigakorora monoiga ana kibaba abeli kire muna kwa somiri naenda yana romo nena goteba tigakorora monoiga ara cio minto takorera monoiga takoyeria mariga kiagera mirimo yao enyora ruengeria yaye nabu bara baira ni korwa sense ikinyu tujozo abuna baira ni korwa sense yaba bisababo. Haleluya. Friends na manyange chi isatu number 1 accept Mungu anchira nanga Frederick korwa so wiko bwense eko baraisi asemore abangiri gento kire raisi inkeiro muga komogima mumanye ko jakoba no monga Frederick na ararete tali mambiende tali mutio yogoja
emeti enyetane etatu paka 12 n'aba baro adjust namba 3 advance no baise kurara ali ngatibura rigana arare totimoke bona omotimoka chi a 3 mo chanjirana amangana gako baraisi asemore mota chanjirana ti goikamotu are stress na stress iyo gukora go depression stress tebuga tiri yogo iyo gukora go depression omuntu goika kwale ngari ali bono inkinga konya tensi ni nduo ninki bono takuruo tagotwara stress ekiagara mwanya bantu airu chimbebe amatuko nemetienyi yasa uchikire nekera yaikire mwanya bantu tagwetania igwa abantu mbaba checheri abantu mbaba sekerere mate bantu bare rombanga bali bakare na bao sekerere robwe bisete maira ya tent ayoga yedinga gukorere siara lakini ngoko sekerere bali bone kera bara basekere kiara bache baba sekerere baba sekere iri kurumaera inumo kana ri ngani mo 16 verse 20 Ayubu 16 verse 20 Ayubu Nonyana basani goteba Nonyana basani bane Nonyana basani baino nigo bago sekerera mbaba sekerere nigo ko yeria marira ndi ruwe karamu ko yeria marira Wana tinyasa igo moko yeria marira morigere tiorori matabi ngo marene ayatu aetire no ya manyete ande tianda banyulira abanda abo zibaka bahira abande bajire abande bara dalinga neri yanda lia bareta abande matete kumanya muna konya mungara gendere abande matete kumanya ngambo amatiki konya mubwata nabantu ya toju nabana yobi kero monto muburi angantange giya korenta igenga buna kero monto akure o monto igongo moberane amokare lakini yokorerore na kuchipedroom wano zingo kuchia mocha lieta bawari ndare kuchikomorora ngibona chiko kora kuchia owore rarera kwa tanga bikochitiganki oyo ojo magamatega no talera ase konyakorara kuchitigati mokebunati mokire egabanda abadari ngabazi ari yana lyabareta nyetama bena akora irwe manene na manyetama be mu akora irwe nabona na sokigwe na gochayo nabona mu sokigwe na gochayo nibe manyetaba bisabane bo manene na manyetaba bisaba ino bonse amabayo na akora irwe amabayo mu akora irwe asiano ire akora yana ire chinkoro chino ona ne rusiri moyo ona mu rusiri moyo nigo na semerati kando rwe amabebe atera mu asemeri ngamaro rwe amabebe urende tina yarorere mu chiri mabebe ayo turakora 21 Omado turakora kibungi joko nigo na semerati nyore abaremia maito gasemerio nyore abaremia kiara mungakwere irwe korende tinaba nyora kaigu bakoboringa gaki nkieke nonye karibu ne kari nande rero mbari ko yakobori siri omonta akobori atarani kwebisa magaga igo kwana gocha wakaga no monto mo akume no mosanio ara 21 Ekarana arenge nenchara abantu bakanga amache abantu bakamoa amache endorwe liyaga se ameratinga na amache amaba ko moa bakamoa amache endorwe libagari endage uko korera igo bono Florence uminto na manyanga na abana baino ne familia ino yonsi utuori lingana ne limo 65 verse 19 to 24 Isaiah Nitengere Yerusalemu manene na chengere Yerusalemu nakogokera abantu baye eriyogiri ebirero siko igugwasa Yerusalemu nonyanga osokorera kwemechando aroragu umwana takobao bona aroragu Yerusalemu umwana takobo urakora matuka makoka muna ya Frederick osomonto mogotutakobao utaikerania matuko yewe mabuaye matuko yoboge mabuaye oyo urakwa soboke buaye goikabo ukorire miaka liga nerimo na omunyabibe takoragereriwa goikabo ukorire miaka liga nerimo turakora 21 abantu bagache chinyomba bona sese tokogenda abantu bagache chinyomba nagochimenya tari enseye okwagache nyomba liria ikire kware gotura gorwire buraso kwagana nyagitari kware atua komia meti wasoki ukorwo enyombe yakorangaki arabu basi mekeme sabibu aseme gondo yabo ekarabara asimeke
baseme gondo yabo babe bakoriokwa makwe megonde iyo tibakoba bakwagacha chinyumba bona mukungu takwagacha nyumba mukungu mukungu ne aje komenyo tibakoba bagosimeka endagera bagosimekire endagera n'abantu abao bayeri bantu bao bakweyeria unakoreng'ana obogima bw'omotebore unakoreng'ana obogima bw'omotebore nabo igo n'obogima bw'abantu nabane n'obogima bw'abantu bane borabe n'abachore bane mbabe bakogokera emirimo y'amaboko asenga kientambe verse 24 nebanga ekero batarandangeria bono n'abantu ba Nyasaye ekero bataramurangeria imbairanerie yagotokoigure naende abairanerie ekero barabe bagenderete kuna gukwana ngatatebia omonene gento gete nimbaigwe omonene nabaigwe haleluya iwa naende nseye ekero turachake epariyi gatugutara epariyi nochomo mong'ong'o utasomete sukuru epariyi ero turi gusira ero gugutara wira nando gitaiyo gukorongosa ng'atarera ayaiga ekina kigekongoki iga ng'ana ona osomete ng'ana onye tosometi nepare kogenda igurero igigucha automatic. If you want to confirm 35 verse 8 Isaiah. Verse 8 Isaiah. Egoteba iga egoteba otaraiko egoteba enchera enene eroisiri buya nebeo manyanga nyetosome eyo nigera rukwenchera enchenu abantu batachenegeti tibagwetao liasore gosengosomero ori ogosoma aya utasoma ba eyo tigetebe enchera enene eroisiri buya nebeo eyi nigera rukwe enchera enchenu abantu batachenegeti tibagwetao enchera eyi nigera abe y'abantu ababoka turabasoma abawetaro nonya barabariri tibagusira haleluya takunya kujandika ngatosometi amasomo yinsi ayetakujandika kiri wasometenke tigachigokonye erinde umanye ng'enchera nere busio abantu baratare nakiyekoromana nagotebisaya ng'abatebia abanye n'oboronge amang'ana n'abamayase bare ase erieta ria Yesu. Mukutasari bobe ang'ana mayase gento abantu mbari aba bachakire 45 mbachake kogenda ekanisa gochimotienyu komiga gochirogoro gatokogenda 2026 gatokogenda 2027 tichigokora ogochori aromba chake kogenda ekanisa ekiagera bakuja koigwa bari babwate etinga bakoigeka mbabe ekanisa nyabigonkoru mbabe ekanisa gekionkio mbabe ekanisa asigeti ang'ene isobo lakini omotebi bono iga ng'omongi na tutakogenda ekanisa omogaka tutakogenda ekanisa iyagotebi ng'ekanisa neyabake ng'antu bono emiaka yaito yokogenda ekanisa yakorire gaki bono omanyete ento bagonkona ng'ainane barusie ebuku ekiagera ebuku ng'osomaga yagontebi ng'a abantu abagotu imbabazi chinjere cha Yerusalemu naende mbabe n'ichinyimbo chiabo bagwesira ekiagera babeire abagotu muno lakini kwegotange kanisa bono neyebichani ebyebike ng'antu bono twaeteire 8 verse 4 Zakaria 8 verse 4 Zakaria ayanaro oyochakayo ayanaro monene bw'emiganda agoteba abagaka n'abang'ina nabanyorekane ase chinjera cha Yerusalemu naende teoyomo nabe n'enyimbo yaye agwesirera ekiagera babeire abagotu muno bagendi imogocha echinyi okoboko natoge
verse 12 to 14 Psalms. (92) verse 12 to 14 Psalms. Omanyano boronge naseboke uno mokendo nakino uno mochake Orebanon. Bari basimekira se nyumba yo manene. Nigo baragendere korereta. Se chigora chenya sao ito. Abuni go bakogenderera. Abagona kona guseboka nonya bagotire. Inga gendera kona korosia. Ayiliga kworo kyanga. Yes. Igo bakogendera kona guseboka. Akona kogendera gokeyi miaka. Biyo gateba ayuwa gatanga baragenda sumu inabare no bogotubia. Ekiagera barabungiti nambiri metu yabo. Barabunda mutiyo. Iberondiyo. Mwana yere keroba gosanire na bantu. Erega gotera number 211 ekebugu ya kabere. Nonyango chande kense. Ningara mere yeso. Mechano neva emenge. Nide mereria sore. Emechano terigento. Nide no huyaba. Nairane muyamona. Miñore biosia sore. Agomare baunjure temejiabo bakayekora kobe kanisa. Abande babaunjura chinkoro chiabo bakajikora kobe kanisa. Ogugumu ndaja nindagende kanisa, gute kanisa nenko. Nomu minonde bali monero ko yaso kire bobe ko boluguna kibaba. Kigati weso keraida. Kwe wo watabi ngomanyete, yasa etali kurige ryo gwesoka. Nkagoriye. Osuko to ko bo karende ngao ke kyagara koronero yonga. Yoro to tenia resiten. Tigo bochara. Iwa enkoronja na ko kanisa. 17 verse 9 Jeremiah. 17 verse 9 Jeremiah. Anjuma ndani kanisa. Pora ankoro. Ankoro yende kata taki kabisirema. Kabisirema otamanye tiendo kein. Ankoro ni gere ngaineri mono. Ankoro gere ngaineri mono. Etani vinto bionsi pi. Nani gere sare kukagima. Nani sare ku. Ni ora nyamanye ko abunere. Nare yuko na koge kanisa. Iwa. Abando bali bako gende kanisa. Bako na batere kanisa ile. Asoko mwakanyasae. Iko bako soka na maseseni huwa asirietari ya Yesu. 84 verse 4 Psalms. verse 4 Psalms. Mbasesenirie. Mbasesenirie abantu bamenye tase nyumba yao. Alo bako na gotera botame. Soko gotogia haleluya. Mbasesenirie. Tali aribu. Mbasesenirie. Abantu bande bali nseye. Barabuo akona goteba ngomanyete ekanisa ntogende. Umate munanje kona wete baona ungaranga atiganda atigake. Na abandi mbali barabuo tali kuliginya sae. Yani baraba kuna kuwa nyasaye nari. Nande nyasaye kuna korandi wore. Nechi kanisa njire. Omanye tengo siri wore. 1 verse 6 Sabania. 1 verse 6 Sabania. Nyasa musi yaka bolide. Sabania kare ujike nuji. Sabania ya mungu sita. Sabando bali tegerete. Etiga tebe. Ni Syria bairanire nyuma. Batigire kombwa tenjo manene. Na baria batali kondigia. Injo manene. Ose komboria mangana. Abantu mbere bamenye tense batali gusaba. Abana nyasaye namanye
manyete nintasaba tano ukita manyeti inkirinde kyarengo wanongo siriwe wana wako wa moyo ligio manene muburia mangana onye kweyenire nyuma ekaro montagure loko bokango karatanga ki biblia tanga ligeria nintenene gesiori gotura oyore wiri ogi na koigore nkore yale ninso asare ndagera monere nera monenche asiri tare Yesu iwa ando bari bakona batabanga mwali turacha yani akona batangi bintu muna bia kabeire kuruchiso kurucheito mwana wanyandero na bobi kare tala agiti andara boli ngarayo mo ngaka magena agiti andara boli kare omuntu na bomoroni amorogi boli rio chande tabantu itira abana b'iki university ekara ari gutinda chwa kure abantu ngocenga barenge leo tarani twakonya ki konyoto nyari tigato kwane gomo gase eko bakere ngwa kwana koranga mahali obere yane iwa tako na kolonu monto kororera ebintu byuka byakora kira sensei iko bigwanete gukoyoria ngo mahali obere yane nande ko bigwanete gukoyoria ngano bani bogoikirana maite segineri yabete sabatu ando bakatika gusasima bakarute buku ase bali mu bwate kisimi kinene bakarute buku gokyali bona barute buku bakalinga kinkundi omaite nyasaye awo tabanga kinga kichomo ebyo yakonyonsia wante divai tasanga nilikende ndaetebe 13 verse 13 Jeremiah ora ya korengere tinga ngabalie ba kosana na konya narengere biji kanisa na kono tingo genda aya oyete onya konya korengere ko gende kanisa asiri tare Yesu onya konya kore kanisa ta konya korige binta bandu bako koraba ko bunoga nene mazinji Jeremiah on teri ngonyu montori ke tigueto kitaba ese gueto galio monda taba ese gueto galio mamai taba ese gueto gali chinio kwende togie mwanamo manyetoro ozomo Erio obatebye Erio obatebye aya naro monana goteba nintindi y'abantu bonsi nintindi y'abantu bonsi bamenyeta sense tiganda ababuli ense netindete osete tindete arabu ngaje tosome amona maruoti kusaba ruoti goteba erio obatebye aya naro monana goteba nintindi y'abantu bonsi bamenyeta sense amona abaruoti bara sekerogo kyoberuoti yaruoti batindete kusemba tindete arabu bara sekerogo kyoberu ya Daudi arabu na abakwani baba abeli n'abakuwani n'ababani n'abantu bonsi ba Yerusalemu ne kanisa lyazoko enda totindete tokagetenga nyasaye togosasima toetaire soma na 14 nimba tuomanye omonta somonto nituomania baisana abana abamura iroko bamoyo ekerege tugia somi naendo gokerora manyanga no bani bogoikirana ekiagara manana gotebanga tago korainga narinde lionsi nyumatara manongo bisibuaye asaba somba baye ababani erinde bakwane kabakorire gokwana oyo minyo motwe baumere n'imichando orogoko bamoyo manyango monene natindi ense atindi abantu bonsi atindi abakwani atindi ababani erinde nenda atindi n'abantu bari Jerusalemu munariri bagenda ibaganyokosasima bakanyora batindi bagajaba bakore bintu byabo munire abo byari igotari baramubare bube inkeringa bobo bani bogabaki bono hoko bamoyo tagukirani bubani terio manene nkonye erinde bubani ko bugikirana timboyo basioko bani ebo korende mboyo oransemo ekerera benga nararire nankinyi gwiryo giriye getureri erinde gankoboka iso asobo mabokara na kare asere tare Yesu mata matuko tolire tiko chia anyondo cha mwana siasa matuko tolire tiko chia iga certificate tiko chia kara mere monta manye ko gamberense
ngento ke kare ko chikokore mermo ne chisuti igojo igwete ngana kiagasukio bogambi nkirasare ochimoina yake wensego omogano bwensogo siekwa ayagora chisuti chijinge nakandagera gatoke buo bari bawo kambe ni bakoria intaetebe Isaya 3 ebibungo 6:7 Kukungu no takete kobe women rep ayagora chianga ora chire di Matthew monta ayo kobe kana isa tori ituko ndega to weka chinga kitoko chora toko soki ngano yona bwate chianga rabe ke no nyango chi assembly osamore enga chiyo omonto bwate abanga somore ko sembu ora ngarre obwate ko sena bwate omonto enga chiyo omonto na bwate abo baiboire komo amaterie aya no bwate chiango kobeka asa yo kabo mogambio ito iwe gwete ko chibosia certificate ne gatakeire chianga bakungu mutakura chianga arafu otere na ro gambio wanya galiwe aya fasi 7 weta ko itabare kosi fasi 7 Korenda seri tukerio oyo nakana bakomu atebe tinko nyara ko mo gwenya ase nyoma yane endagera tiyo usiyanga asayo timo kunyara kombeka imo muraibu abantu ibo ko bamoyo kana kumanyanga tumefika ukingoni nande kama uko na kukibokoya manyanga uko na kuzukanga nembea uko na kuzuka abatori bako na kaosie purani yoko toreka bako na kaosie purani yoko gende kanisa mwana ndengereti nga mwakuyo to ko era ntara gende kanisa mboru waro nyareka kyamenya ko bango maete ko nyorengere iliko gende kanisa mariende bano bururi bukamuikaranzira manyete sora abutoke moyo chiburani no jigo karangaki 146 verse 4 Psalms na bego kwe whatever ngeka romo iko ura so monto chipurani kyonzi biko nyabuata iko chigo tenena andege tege kongokia omo ikoyo iyo kogenda straight paka iguru elinde kanya sarache ayorente aigore chimbera atobeke omoika na kile para Yohana gotabanga timo 10 saya na kiensango chere ekero abasi chimbera bara iguri ogiri yege tureri elinde basoke abande basoaso boge mabwakare na kare na abande basoaso gusira gwakare na kare bono igoro yao igoro yane ngi abankwarara yagara bono kurara tuligereretie Umadano no mugako taiguchi kaniso mugako manena agonko naiga no mongina inkiga kiatara akora tigareti getigareta daga tigada akora gento gete kiaga onya no konyuma na nyuamete abana bakorete ngaki bono ziwa inki nga karati kanga ninge mana bagata nga karati kanga ningende inkiga kiotigareti kiaga da utia tenga tuoro kera litumanyu ubwenge bwobo gimabwaito elinde chinkore cheito chiba no wine ando mata kana keringa wanyata ukiukwa na maganai bali tu akotire miaka ya chakire go chuga mtoto getikora kana bakotu katia ko araba ngina na bagaka barosire amenya ta se dai awako motuga kono katiyo bosio no motu koliko manyamuyange miaka yo monto yonere kono na masomera saruri yiwa tuaga tomanyo bwinge bwo gimabwaito ereta ko iguma ngana iyo ekiagera bona ta getabo mosae ora tiganda habo omonte kere miaka ya beiri getarimeke na tara go chiari to ko romana go taro kene tuania go tu ya bunire ari giyo kage o tanga zero miaka ya sukire Akibuna jikwaya njika bukato bako ngata wako anda recording ngo ikaba ke jidaye ngere babuye kana eriki iwa mwana ngazona ke mungu ke wanja chimbuche ntai gata 16 verse 31 Proverbs egere ye chimbuche abantu wange chimbuche ange pechi iwa kiko tangazana matuka hata kile kwenya iwa kuna kuchiseri no chiseri mukie Azamora chimbuche kira somo tuwe ne utwe yo nane kokotanga
na kunintera nsi ganji waka. Agaja akingora itamu. Wote bila jinji tanga sange miaka ya wote ya leo. Uwa. Agamo. Leo tuyo banene. Eko nyora kana senjira yoboronge. Ari ya basaya bakorete endamu what? Tawasane miaka yake. Akungu bande mbali bicyandite. Usaja akamurikira rimuna arengo mumwamu akamwanja. Rero irata gitarare amusiri. Wana na sinyura baba. Lore yesena bande zari arata kagotongo mumwamu. Kanu mete ngwa tongo tu mumwamu kabi yo ngwa enge mumwamu koruo koiburwa ege ntugia kumwameti no mubaso. Yakomuna arenge kiarezia rero usibyo kutiko mugaso iboro gande bintu biaye ekageruka muwama ngwa arenge mumwamu. Ndaba bande miya bakungu bali abamwamu batiri kunya kujandika n'amavuta. Sorry man chapter 1 verse 5 verse 6. Imbanda nari baki batike kuna kujandika. Wiya kila mavuta bakayanda atari kuyakwa. Omanya take ora itu bakogana nyagita ali azota kiremo soneka. Na kwa hiyo mabere kuna bukate ntobu. Okay, somo. Watara wasu ramani ya mungu bungo bitana kama. Wakungu wa Yerusalemu. Injili waino mamwamuti. Onyana wali hono. Iwondo ya wako wakare ruwa bakungu. Tigana naji kuna kuchandika kuna kugora maguta. Wea abana kete kari kemu. Ukweisha naribu uke. Abana wabori borato wezi. Okay, ni wala wanachia machia kadari. Naende bwana kibazia. Tamba bili kibazia. Bisungire mwa Suleiman. Vazi zigi jana nataka muama. Wanataka ondike ibuna muamete. Yaya ndo muamuti. Eliobo zambire. Alinto ayangere waki ekeri kaone kiyakere no mugasobu eliobo korira naki. Omanya tete nyiteka bali nakiya tanta ndia bakungu bakoro kuchikorera. Omo mara chikorera kamuze kaka mwamu. Omo kama tata kaka mwamu timune kebusikio marawi ndifare kaka. Hali wakundu na wakio mwina. Ndifare watika kara kuruga kabere. Omanya kaka mwamu wezeka baka akaya. Ewa. Ala kungo ala kuchikorera bako na kurekera bamura mazi singa kaa sako nyaro muise kumoi. Mwana aguja kunyomera. 11 verse 22 Proverbs. Amara achie watema. Ara mwana bako liya babacho amete chinja ukale ichie sese. Usengira na itabe. Oira kinayo usaregete. Oa kwenda nonyaka mwamu ugi chakabuate semu. Ijakara kwa kile muntare. Ara wanoyo takato mwali. Era wanane mbiru. Lakini hata haya, awaise kama haya wanora buati buya. Ama muamuti. Lakini ara wajua kale. Agamo. Otari nasem. Iga mone boy. Yeta abu esiru asiki miyo chembeche. Embeche matele nguruwe. Amuna nguruwe ko kara taro muhare ko tumia. Nuera ro chande kirti kien. Tigare ete nonyanka muamugo. Ichakare ni kisemi. Elite ka koro muchi ogendere asegetereus. Family kamoya dani ya yuwa mayaye. Akamoi bintara kabel kubuye bya bwateli tangan. Elia bamuraba mwaba yubu na abasuwati ba mwaba na abasani ba yewansi aba mumanyeta guri tangani bagacha sare bakaragira monene nyumba mwaye bakamora mabibi na komoramia senge njia mabali onsio monene amorenterete na kero yo maka mwachi besa na ebonyi eroisi kurua seta abu wa etabauti nerega tia mabebe na mabira amabera no kurige riganga gaki na baya baiga gaki bore ziuminto pore rinde gaki ense na bire bono rinde tokoreki bono pore gaki manyango minto hakirende bono aitekire imaji ya kimwagi kaya soreki okorero
lakini yo ndo bwata mabere ya tanga Florence yo minto prole nande rende chi isato tigatwanchirane mwanana takobori ku maswali nero ruete nande nero iriri bono kimuruje tokore ya tigatokore iga bono chikiri chinga kitokoro muntu ore na mabebe no ore na mabera okonyora na mabera gwacha naro nara koreta ayikarazukire okonyora kwa bwata amabebe gakoro kusema na kutenda okonyora kwa bwata amabebe ayo icheiga oicheiga kiagara ndagete gukoro gusaba igwa njotindi gukoro gusaba ngo manene osese ni bali batabu atengira ndiende batuare yaya kuna tukaranze taone tayo tabuga tibesa abana bali baije magoro baba ko tengo mongena mangana na abiri tosago janege sieri osota ari kibesa ligaji ngiora jore ora ngata kana bana buga taje tite dikara no korona ora wana tayo sao tabuga tibesa na iko tindi ko sabanga nyasao sese ni bali batabu atinga batuare injongo tabinya sango manene bali barua ora mentere batuare kubwa bale birori babande ngekero kwa rurenke omanene yawe ijo mubuko asere tare Yesu arenga baka netia maseseni gwayo machani ya sae bia mana singe jo kwa bera mana intwe bia mana singe jo kwa kwandra mana intwe asiri yogiri koigweka wana chekere chega kitoko tenamo ne familia singe nchio kuruero ngoli manene ya sae ne bali bara ruo baseseni na ndo ba mentere erinde babe birori babande ngekero kwa rurenke omanene gago ijo nabana ntutura arigere igoto 10 abo mataya gote abanga nabando sibori ketimokore ruwe na ino mokore abantu bande bo biamono asenge njiye family yabo Florence ne abo manyange asinge njiyo gotenena amona abamino asinge njiyo kuruwe ngoli bantu bande karo igure ngoli akobeke simio goto nande terangereti ngegera chiere ai kyogo kora ekyogo simeka na kyoko gasa ona bano yasaye mu yobonga basiseni na tari kana ngorunde chenji ane njibuka nkobunja ayanjuga ndabi jota itengo bunjire pia mono sana yasaye mu yobonga basiseni asinge nchoko tenana bana ba mino chinga kichi chobo kendo ande ma te bibilia tango yokoruwe binge nana bakonyore binge oyo gosunera igoro nande na bagosunerwa masiseni kuigo no yo tagete chenji akoline de pigi ibamo chikonya komina no manya pigi juo jango munjere pia mana se bari magandrate kurwa ya bubyo bonga baseseni omanana ba ichorerie timore merwa ngamwarwa tabantu bebi gutungo takanata ngana kusangiri kyara barabo bakendrire tasa atwaere mota goi moka goja bari bebi gututi ngonjo kanzo ko bari era mai kuri abandi mbamburi ngangi kwatigera biya mono yasa hubu yebonga basiseni se kyarwa na ende yasa chimente erinde mobe birori ya mana se bari mabere rata ko onyo to buati ko besa omondo na de banga angol ma to nyantari ko chikugura mabere ngakanga na bana arwa mabere bana ko kugura ko koreta rwa magani yako angari ko chisiko eke busi bana kenya suguri kere o jonya ara ikira mesa iwo onya no me no ko chikugura ko koreta me na ko kobe kariko obe koro tambe nde wo jonya ara kuebiru otachoro kororia o me na ngari ko wesu bulienya kuleke onya to buati ko besa ngobunja ndaye njungo bunjere ande ngokoru ato koreme otaruwe tingo sirajire osirira ni kiri kware go chakurwa ane nyasaye bwanjiro yo koru no moya bo mogoko otaba ngatigandu kiagara nyasaye na ngo seseniri ona ekundi ne yende ndiye mota ko moka goja nonya ko karanse tense nonya na yebu obiro gombi ana golika ande to karanse sa matanga amanya ko era awange to aje kada abande mbare nyasaye sese niri babugate kiwe sa sesimi naye ngo kosomera ande namba nayo tume uchiororo ni baraka lazima uinganganie ndio kuipata aja kanyanga to sese ni kuwasa yaya anya ko bori nyo wotage ko sese ni moire kenda de kemonu
kuja kuja kutebanga sebiarwa ande bikore ngai yabona aweza katebetie sawa agenda ore tengo siseni konde moyo ntarakwa ando bali bebisete batari kore tara baiboli baba siseni kabare moyo batarakwa aya kanyoje kama soke suti kanyoje kama soke neti okagetenga nako tebikende torasieka bali batararwa oyo igwete ngana igwete moyo no musugeti ngarwe abana ari gukuburi naye ngochiche elinde ekarongo korogo saba naye kibase kya ukira otenenire nenkeya buya kabisa muno moiri bwenge ne karibu okwanengana yemo tumanye waso asensemo yende karibu bagedike ingo twara mange asengende kisa ande ne birero ndaba irane nimbiya muno bali mwezi mwacha kwa muiwone okwa eti makweri na mako karobu ata makweri ago jikaine tuliko manyakia igonda ababuli abamintu bali mwacha mwezi oyororo lekia akere munakire oyororo lekebe akere munakire asobwenye erikwarora na kieka yasaba seseni mokoirana mwirana nyasaye mbia mono sana mbia mono munyakirogo nyasaye no muya matukons mbia mono se family ya sokolo ya no tuori warentre mara onyangana nko ya nega yoba omwabo onyangana nko ya nega se family na nyorwa singi ndende para buno na itera segeti eka na nyorwa kirende ase mchene family arente ide atamake ngora ande miamono na igure mwa watanire buya kabisa mwa veire no muibu no buya kabisa asante sana timbu atia mange indi bu atia mange na kwa baadaye na kirende mugambi na nate bundete asoko yuriralie baga na nonya twacha kwa bakerori ya Frederick imbe na inde baite Frederick tangu kwa na kubaria sare ndo turamukwanire familia mugakotori magange pole abantu bose babusikanete pole Samaria tando bati Juma gondo ibo Kongo mukibo South Mugirango Borabu yasa abantu banyamondo pole sana sogusire wewe timbo atimange twesi twacha kwa bakeroni pastor tutebiria mangana ambange paka na kumina iga treta mutare wacha twesi togende guchenjeri ya kabere kuna tora mwete ntori buya aba tosinyene na barabu kumkenyaro bugaiga seteri buya banche boy gonare kubasaba abantu batemo ndo babu atuchurugararia mangana ba korato gendo tukwanire abana baito ebi abasaye baito tubakwanire mbakora ki una tora serikali igoreta maiso kumanyana ngorwete nyamondo orwete munya akarukenoria akaruboige akagenda arari akagendese segite buati faita pe barboniga usabete roni yae akaenda akainvest arari mwachiri mwabo sabire mesi yae Warodo botaka bwachiri muchui roni erombura wikakane abana bae mbata eteko ende school nere gata eteko genda yandi kumuranje komore mbogende eteko ligu kumugura ntuma tatura kora kitura abachocho injeraki tuanarire chombe cheito ekorara ari kibekange ande chisiumeri bwana ine kama kichwa cha mwenzako kikinyolewa chako unafanya nini? Tia maji mbabe kamurera
alisi nyumba cy'umuga ko yaya akamenyire nyumba cya Samburu na goto wetu twadakira kokora ki twadakira kubarangeria wetera abantu baito barwete nyamondo nyangu bakarukeno uri bakaruboye bakagenda arari nabaro batire lakini njelala gusaba iga abantu ba sauti kugirango burabu itunto genda gari pi nama kweli tochikuya omwari pi urwaire mboro bwa kire alitabaka oburwaire bwa maji abantu bakare kugenda igo munyi wetu kumuranje kisoko cyetu turakora ki tukirende na machari kwareta yokonyu nyaberi onye turanyera ryo uko yabika kabere esibi ikona ya tatu atabetu esibi ryo kariyo esibi akora yunenda yaone tokane tenchira jerenda yana na gitari uko aja bantu ba minto ikatusabira namaya musabira maya ainumba sabira maya no daba sabira maya una pasta tena rio moyo pi na kuana matanga rugurari ngaro abantu bakunga kerio amaru ali nyomba ngojande emwana angeri daruse tia musode onye kwebo hata nyomba tiko tindi kwebo onye kwebo hata maru nyomba ogendo itere ogendo kolaki batana na nje kwa nyungari abateo njengende kanisa ndore gindu mutambira omoerio banaga abante bagendete gukwa fete kitalia mutagani wachire michikote na pole ema aira tuachire na pole kuna pasta hata mangana na tatu ni sato chibuati ya saya narao konye buya mono bagambi bara twechingenjo tofauti familia utoli abaire na basani byamuri jengoro kwa James Makinda no acting chief musengerale tingo tuara mangana mangi abantabo utoli na bairi bane Gideon is a very close friend as well tiganya sahaba konye byamona sana byamona yetu akira ni mwana kwa Nicole nikao kwa kome kani kani awa ni politi awa introduce masoyo wakani mbiyamara no trasamare Samarieta Joshua Getui mwenye gitari summit koru Nyamaji Sufia Kristo kwa majina ni aitwa Edwin Mani driver wa ambulance. Na wasalimu nyote, naitwa Tracy Chikwech, hii ni rafiki wake Mto. Nasema pole kwa familia yangu pia imetuma rambirambi kwa familia yake Mto. Poleni sana. Tumsifu Yesu. Kwa majina mimi naitwa Lydia Nanga. Tumekuja kwa ajili ya Nicole, tunafanya kazi pamoja. Tunasema pole. Acha mjambo. Kwa majina naitwa ase familia yo mugako toli na omomorohe Gideon asengenjio komosirio mwana Frederick Okebe yobono na nchi naretire pole ya nasinchira ya bene basani na bairi mwacha gaiga nsa bakonye tukorwa buno morandi akora goteba tukiondoka wote hapa tujue kwamba tunaenda kanisani, tusije tukafanya ibada nyumbani tuache ibada ya kanisani. Usema nolaki na bate kuna njia mbili alizosema
Kuna ile ya upotevu na ile ingine ya ufalme wa mbinguni. Mkore kabisa buno morandi tingo kora na inje ntarate bekefu. Ukisoma ni Wakorintho wa kwanza 15:54 na 55 egoteba nga lituko liri Kristo koiraneria kabere amakweri ni igaramerwe asoko bwokonene. Na lia makweri araborwe ngai chinguru chiago chire. Ngai where's your stage? Where's your victory? Igobono tutware ogosemeria buno buno kebe nkobo kiwari Kristo koiraneria kabere. Duare koba ogosaba gwaito tokora maya tokore korengana no wanja kwa Nyasaye ili akirejea mara ya pili sote tuende nyumbani tupumzike, manake tumeenda kuandaliwa makao ambayo ni mema montonde bwenzi pia ta korose ligo sabon Nyasaye tigaba konye bone family na mwari gocha mutu mwensi elinde tonyoru gosaba. Bono bono ngo sabatore ngo sabatore twakobakira Nyasaye mbia mono tata singicheke ukibugima nsikone bia kegya nae kwa weneire beno monegwa twanchira abaiga torimo twachire koba kiroringa Fredi kioralire mona nigo twachire kore mie family na konya yao kosemerwe tane tiembera ngokuboki wankororo bono nonyo Frederick Orade to kunya gwechanda nigo kumetinga kitogwe chandra buna banta baliri Nyasaye ito nigo twari ko saboto konye obekeri berera asinke yiga sintira bene bana bage karo bagende togwe chanda twajua kwamba hakuna binadamu ataweza kuwapigia vita ambavyo ni bora zaidi ya wewe. Ndio maana tumekuja hapa tukikuita Mungu wetu wapiganie waongoze njia wanapoondoka wanaporudi waone mkono wako wa rehema na neema katika maisha yao. Wale waliokuja kuomboleza na familia wanaporudi nyumbani kwao tuomba Mungu wetu uongoze hadi watakapofika salama, jina lako litukuzwe na kuinuliwa. Na bali tora tigarega iga tokore korengana no wancha kwago Kristo go koiraneria kabero toirinka totimoke ekiagera ense ya beire nkomu na ando togo sabotu go nyare ko togwani borweire wewe kiagara bwa chandire ense yonsi yare ko bogo sabogwa ito monne tokore korengana no wancha kwago tutembee katikati ya amri zako 10 ukija mara ya pili Mungu wetu tusije tukondoke nje ya amri 10 kogo joto irinka totimoke bana be family yo turi bonsi to abekira sama okago monene parwanira sinchere abene kerabagende tagwe chando bai chandra sinchere abene kero to koruga to ko gara ikene lieteri agondi ba kona koimokerwa okunu kwari bogo sabagwa ito gwetera asiri tera kistoro mabori ito beamono abalisi baito bona na bomo kwa familia maboko mo soka elio manyanga tigare ni familia ye amanye gotumanya aba familia ye na nyuma yayo omo gaka omo monene bwenka mosikeni kode masoyugi na bakorwa vote of thanks uchase abairi na basani ekero nyuma introduction kano yoiga bono in a very special way nyanchere morete elio atambwe a familia ye na nyuma yaye tonyore vote of thanks kurmaiga mbiamono abanjwa abanenna bakena bakwanire mbiamole mwese mbiamole nande iwankoirane na mbiamono saya rons mwan kalaire kuru nanya bataka konyo ikire chinga kiechinga timbo atia mange lakini Nyasaye tiaba kane nanda wa mentera sikirali tukona kere omorugione oyo no morugione Florence Kiru nere nina Frederick Sereti oyo no moise kone Gladys Nyambeki oyo nere Nicoret Kemundo huyo ndiye Gladys Nyambeki, huyo ndiye Nicoret Kemundo,
Huyo ndiye Penina Mwango. Huyo ndiye Lydia Moraa, mama yangu. Huyo ndiye Samuel Muindi. Huyo ndiye Ana Kimuma. Na hao ni wachukuu wangu. Mungu wala ambao amenibariki nao. Nasema ni asante sana na Mungu awabariki. Mtakapokuwa mkirudi, mkarudi salama. Na wale mtakao baki na mimi, tuendelee kusaidiana, kushirikiana. Asanteni sana. Mwarure chingongo. Angena singe njogo cha otoa ngora emorobe na wakwane ndenga weilewe. Litangani yangire libage ligaso kubakira ngambi yamuno. Pero yo moito at least yo bo kwechanda. Enchere mai debe yogo saba. Okeru ase birangerio. Okeru aso kuru okokonya wakirengenj. Ebe na chibes. Ebe ki wakorat. Nyasaye tiga bayran le marakabe. Tu ntitwe kantu aringo ja kwenyara mosigo. Asenge njeyo mo na mabera mwa atwarete ne chinguru mwerwete na chirocha ekagera twanyarire gutwara ububui na bayira ne ringambi yamono omokyo imobwate na sibiyaruete yasaba mentere na kamokwera na guchinka moto saberani elinde tutware chinguru tobe nomo na tutwara osemeri ngaya ngonyari kanerko Abanara kabisa, ondoke nitendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale, majina yalitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yalitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yalitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina
niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Ondokeni twende kwa Yesu, ametimiza ahadi zake. Hapana raha kabisa, ondokeni twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Ondokeni twende kwa Yesu, ametimiza ahadi zake. Hapana raha kabisa, ondokeni twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Ngakimaba tebia abateri abo. Beyamono kabisa. Beyamono kabisa. Bono tigatorete eyuno jigo somugano. Eliose Nasoma eulogy ya Frederick Serech Manyange. His early life. The late Frederick Serech Manyange was born on 13th August 1994 in Kisii County. Early life ya Frederick Serech Manyange. He was born on 13th August 1994. Early life of Frederick Serech Manyange. He was born on 13th August 1994 in Kisii County. He was the firstborn son of Gideon Otuori and Florence Kerubo. He was brother to Gladys, Nicolette, Penina, Lydia, Samuel, and Hannah. In school and initiation, the late Frederick Serech started his elementary studies at Rubate Achievers Primary School. He did KCPE and passed with distinction and joined Chuka Boys High School and did KCSE in the year 2014. The late Frederick was initiated according to traditional African society and joined adulthood at the age of 14 years. Sickness. Late Frederick enjoyed good health until his life was cut short following a sudden acute hepatitis illness. He was admitted at Base Medical Center and later referred to Mbagathi Hospital, where he passed on at 5 a.m. at the age of 30 years. His extended family. The late Frederick Serech Manyange was grandson to Jackton Otuori, the late Florence Mora, and Stephenson Okemo, and Tabitha Kemuma. His uncles include Nicodemus, Jared, Evans, Ogari, Omoke, Mbeche, Ondeo, James, Peter, Abraham, Robert, Samuel, Michael, Isaiah, Omoke, Charles, the late Nyabuto, David, and Julius, among others. His aunts include the late Lois, Bosibori, Mokeira, Mongare, Mayomi, Joyce, Batseba, Jane, Obonyo, Margaret, Gladys, Beatrice, Mayomi, Jennifer, Jane, Absiva, Jeria, Helen, Rose, Drusilla, Elizabeth, late Nora, Rhoda, Joyce, Sylvia, Naomi, Stella, Beatrice, Gladys, among others. His cousins include Diana, Mokeira, Otenyo, Nyarangi, Bosibori, Osebe, Vera, Enosh, Edwin, Doreen, Deborah, Emmanuel, Elizabeth, Brian, Sylvia, Mora, Liam, Videla, Sammy, Frank, Christine, Caroline, Brenda, Bill, Sereti, Makori, Mother, Vera, Nyarangi, Ombaso, Ogachi, Mogire, Karasi, Marion, Nyabuto, Sally, Milka, Shadrach, Shelmith, Nyanchama, Okemwa, Nyarwava, Lei, Sheila, Kemuma, Okelo, Albert,
Jared, Emily, Wilfred, Kemuma, Sharon, Mayaka, Jesse, Valentine, Purity, Sandra, Alvin, Okemo, Hesbon, Charles, among others. His nieces were Shenley and Natalie. Tribute, my parents' tribute. A part of us was not on that fateful day. A part of us vanished when death took you away. You meant everything to us, Frederick. The time we spent together, the happiness, fun once, and again we feel the pain without you, son. It's said that time is a healer. We are not sure that this is true. There is not a day that goes by, son, that we don't cry for you. To have been cut off in your prime is a loss that is so hard to bear. We miss you. Death took you away from our hand, but never away from our heart. We will treasure our memories of you forever more. Rest in perfect peace, our dear son. Siblings. Frederick was more than just a brother. He was a guiding light, a loyal friend, an irrepressible presence in our lives. His quick wit and infectious smile could light up any room, and his kindness touched everyone he met. Growing up with Frederick was an adventure. He was always there, whether offering a helping hand, sharing a laugh, or providing a shoulder to lean on. His passion for life was evident to the love he showed his family and friends. Our relationship wasn't always smooth sailing. As kids, we fought like cats and dogs, turning every shared space into a battlefield, but those squabbles turned into inside jokes and a bond that could weather any storm. Though Frederick's time with us was cut short, the impact he made will last forever. His legacy lives on in the memories we hold dear. We will miss you terribly, Frederick. We are grateful for the time we had. Life won't be the same without you. Your spirit will forever guide us. Nieces, 2 Corinthians 1, verses 3 to 4. Blessed be God, even the Father of our Lord Jesus Christ, the Father of mercies and the God of all comfort, who comforted us in all our tribulation, that we may be able to comfort them which are in any trouble, by the comfort where we ourselves are comforted of God. Acknowledgement comes from Psalms 8, 38 to 39, and it says, For I am persuaded that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things to come, nor height, nor depth, nor any other creature shall be able to separate us from the love of God, which is in Jesus Christ our Lord. Aya. Ni gona rorire bobe. Abana baito metina na bana bakebata manyeti. Ni akimo koru manyu. Nakumidi sana paka na chide koboria. Na injini ncho monyene. Kogwati otuo. Onye kalinche. Kango mochio ino. Kigeko garagende mkwebu. Bana kondora. Egenzo naba avira. Imwana kondora. Lakini yende kanare ngo nina bare kutoka akuwa neno omonyeno mochino wali. Ale ke adimba rone timba manyeti. Yeti chalo kaiga nire bali bakurusie ya kireke boke omwagi bijakora nche asubwango agangaka na nararire bakorire kamoranche atenge kisa chia chire na bairi boro
Kwa nandi kwa ire buya. Roko soma Genesis chapter number 3:19. Kote vera manganara nga noiteke bigere kwa sobo subao omanya konyore ndageroye oikoirane aseriroba. Ekiagara bueno kwa kwete. Intwe etwatonge tokorwa aseriroba. Kabono nandi yaikire kisa chiabene Fred kiakoirana liroba sa kwete ekiagara monte kera asirio bokabwae igakoirana aseriroba nani. Ona una tu ajira kabakirali ga toisa nekega Fred kioralire na into to koro buya no kwanja kwanya sae elia itori goika na into to rara so ko kwanya sae kuna kukwar ko poko sababu ito kwetera asiri tari akisoro mabawali no sabe amwa njomu ya nyasae naona tata asiri biye chinga kiechinga naona mone kwa revyo to che ko bakirali na Fred kioralire Kono muna kwa toliere ire nga ekero monta sirio bukwa iga koraro tumuka aseri robasa ona bone kero prete ko ira aseri roba ko ndoro ko ko ya kabero ko ko to tra From that you are and the dust you will return. Ngakorwa soro tua na ande no irana soro tua. Kono the family mo berange gaiga esengecho koirani amaraba. Gideon family members wanaweza kuja karibu. Family members
banya beke